Гергенов, Бурятия, Эрдэм Бадажанаев, Бурятия. За бронзу 70 килограмм. 70. Тиигээ. Үгы, прямой эфир. Но. Тэдэнэй нэрээс үшөө буулгана. Но, прямой эфир хэгдэжэ байна, тиигээд үшөө буулгана гээд.